Бокьилаан лъазе, нилъер авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, Аллагьгун кинанила кӀалъарав ва кигӀан заманалъила кӀалъарав. Гьанже Аллагьгун кӀалъай хӀисаб гьабе. Гьанже Аллагьасул калам инсанасул каламалда релълъараб букӀунаро. Инсанасул калам букӀуна жиб рагӀабаздалъун данде гьабураб, хӀурупаздалъун, рагӀабаздалъун гӀуцӀараб, рагӀизе гьаракьги бугеб, цинги сасги бугеб, гӀенеккаралъун вугев чиясе рагӀизе гӀундулги къваригӀунеб, бичӀчӀизеги кколеб, лъазеги кколеб. Аллагьасул калам махлукъалъул каламалда релълъараб гьечӀо. Бичасул авараг Аллагьгун кӀалъай, дандчӀун гӀодов чӀун, цинги пасахӀатаб, балагъатаб мацӀалалъун, цинги ораторский кӀалъаялъ кӀалъалев гуро вукӀарав. Аллагьасул кӀалъай букӀуна гьаракь гьечӀеб, рагӀи гьечӀеб, хӀарп гьечӀеб, данде гьабичӀеб. Цинги инсанасул Аллагьасул рахъалдасан бугеб рухӀиялъун бугеб рацӀцӀалъи рекӀелъ жаниб хӀасуллъаралъун вугев чиясда ракӀалдалъун рагӀулеб, ракӀалдалъун бихьулеб, ракӀалдалъун хӀасуллъулеб, жинда жаниб къаралъулеб. Цинги Аллагьасулгун кӀалъаялъеги, Аллагьасулгун мушагьада вихьиялъеги, Аллагьгун кӀалъа мукаламаялъеги заманги унаро, рухӀияб жоялъе заман букӀунаро. Заман букӀуна нилъер къаркъалаялъеги, черхалъеги, гьаб дуниялалъул заманаялъеги. Аллагьасулгун гьабулебщинаб жоялъе заман букӀунаро, Аллагьасулгун бугеб мушагьада мукаламаялъе заман букӀунаро. Авараг гӀалайгьиссалам МигӀражалде ине Жабраилас къотӀи ахӀулеб мехалъ, хӀетӀе тункун бегараб гулгун парччи лъел, гьадабгощинаб Иерусалималдеги щун, аваразабигун жамагӀаталги ран, мукаламаги гьабун, цинги анкьабго зобги тирун, гӀаршалдеги вахун, Аллагьгунги кӀалъан, кинабниги жоги лъугьун тӀадвуссун рокъов щвараб мехалда гъоб парччиялъул лъим бегун букӀинчӀо, гӀодов ун букӀинчӀо. Заман ун букӀинчӀо щибниги. Заман къваригӀунаро, рухӀияб жоялъе заман букӀунаро. Мадда-мудда букӀунаро. ЛахӀзат букӀуна, момент букӀуна, кун фаякуну букӀуна. Гьелда шакда ругел.